Тахана масал доьна, аса адамаш шайн дегаш лор де дезаш, зама мацхани хьаэций масала, дийша ваьхьа ца го масала, элчан тӀехь харцо ювцаш, саллаллаху Ӏалайхи. Шена харцо йолга ховшехь. Цуьнан кӀал бахьаш наха аса харцо йийца хой а, аса къамел хьадеш лаьцна ву дийша сага ма хой ши харцо ювцаш. Элчан хьадис а дийши Ӏарбий меттала. Цу нийсса юхамачча маӀан даьккхи, валла элчунна аьнна дождалла да маӀан даьккхи, дӀа ма води, дийша ваьхьаш вур ву саг. 1000 сага хьалхашка Ӏаетти. Ас фу тхьуна ян аьлча, цу кӀал бахьаш болу буш наха дош ца хетарг мара хӀума дац. 1000 саг, масала, шуна хьалхашка дӀаэтта со, сайн безам бар дуцуш латта цу, масала, шуна орта опаш буцуш латта цу, масала, дӀаэтта минбар тӀе вен. И масала дийна аз, допустим, элчан хьадис Ӏадеш шуна тӀе. Валла элчунна аьнна доцуш хӀума элчан тӀе а кхелли, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я Ӏарбий меттала ши долчу бес хьадис Ӏадеш, нийса юхамачча маӀан доккху. ШолгӀа дийна, шоца лерхӀам хилча, кӀеззиг мукъа, ас боху ма бац ас. Ас дан тамашийна хӀума. Хьадис дан масала элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يحافظ على صلاة الركعتين قبل الفجر إلا الأواب». Делаг тайжа-тайжа, дуьненах букъ теха, Делаг тайжа вур ву саг мара, даиман, Ӏий ламаза, Ӏий ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаза тӀехьа сутара хургвац хьуна, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Ӏадийшат масала. МаӀан доккхучу фу йоху хой? Пайхамаро аьнна йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадиса маӀан деш метте. Пайхамаро аьнна йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏий ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаза тӀехь сутара хургвац хьуна, даиман иза лор дан дац хьуна, воккхачу мурдо мара аьнна йоху. Мурид вий, воккха мурид. Дика мурид, вузза мурид. Цо мара дина лор дан дац хьуна аьнна йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дела элчан хьадис ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дийша саг ву хьуна къамел хьадер. Элчан тӀе харцо кхуллуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀал бахьаш наха товр де. Цара дегаш хьаста, цара лерг хьаста. Царна хоза дар ала, элчан тӀе харцо тӀекхуллуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Лоьме волчу суна тӀе харцо кхеллачо, жуьрати шин дийна моттиг лоцал цо йоху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шина ховш ша ши харцо юьсург, суна тӀе харцо тӀекхеллачо. Унзар болх бу иза, унзар болх. ТӀаккха яри иза фитнати зама, Ӏахий саго фуннах хьан аьлий элчан тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дела элчано аьнна аьлий. Фуннах хьан арадаьккхи наха яккхий элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дед дера аьлий дийна элчан тӀехь хӀумаш Ӏаткхуш. ТӀаккха хӀама ца хууш бур наха цу хӀумах Ӏехало. Дала декхар болчара хӀама дац аьлча, царна тӀехь тилар хуьлу. Иза чӀогӀа тамашийна хӀама.